Yog tus thov Vajtswv rau los koj. Kom ze rau tsev ne. I got stung by a bee when I was at school. Don't not bring Ok, peb yog pib lawm na, ces yog li ntawd no ua li no. Tshwj xeeb tshaj plaws yog uas nej family, es kuv hais li no, hnub no yog nej hlub, yog qhov kev zoo siab es nej txhob tham tham lawm es peb thiaj li zoo pib peb txoj hauj lwm. Ces kuv hais li no, txawm li cas los kav liam. Qhov thib ib no ces zoo siab txais tau peb txhua leej txhua tus, cov niam tsev txiv tsev pem thawj los yog nrog rau xib fwb, ob tug xib fwb uas tuaj pem thawj tuaj. Hnub no kuj tsis pom hais tias muaj cov kwv cov tij cov neej cov tsav tuaj, tab sis txawm li cas los peb zoo siab txais tau tau tuaj koom tias qhov no thiab es zoo siab ua tsaug rau peb txoj kev hlub, peb muaj qhov kev sib txhawb zog tuaj support. Es yog li no zoo siab txais tau peb txhua leej txhua tus na. Es yog li no ces kuv tsuas pib me me li no xwb, ib ntsis yuav mus deb tshaj qhov no los yog tsev neeg mam li tham rau peb txhua leej txhua tus. Es qhov no ces yog kuv pib me me ntawm uas kev zoo siab txais tau peb txhua leej txhua tus tau siv caij siv nyoog siv sij hawm tuaj txoov ua ke nyob qhov no tuaj txhawb zog rau tsev neeg. Es qhov no ces muab tham tsawg tsawg li no xwb es zoo siab tshaj plaws uas peb txawm li busy los peb kuj tso dej tso num ces peb tau tuaj txoov ua ke qhov no tuaj pab ua dej ua num lauj, tuaj txhawb lawv lub zog. Ces yog li no ces ua nej tsaug ntau ntau xwb es nim no dhau qhov no mus no ces kuv hais ib los rau uas kev txoj laj txoj muag thiab nyiam kev txoj laj txoj muag, kuv hais no rau neb ob tug. Tej zaum hnub no yog hnub lawv opening day los yog hnub lawv pib tua nas ces kuv kuj tsis paub tias tej zaum ib txhia pais yog tua nas tag lawm ces peb tsis tsawg kawg. Tab sis txawm li cas los kav liam, neb txhob tu siab thiab. Es peb tsev neeg no ces yeej zoo li no xwb thiab, neb los txhob tu siab thiab, peb tuaj tau tsawg tus los peb ua li ntawd. Es tej zaum hnub no yog hnub uas thawj thawj hnub lawv qhib tua nas ces peb cov niam tsev txiv tsev thiaj ho pais tag lawm. Es txawm tias tshuav peb npaum li no xwb los peb ho, neb txhob tu siab, kuv hais li no xwb, ib ntsis kuv tso cai neb tham lus qhov twg ces neb mam tham na, kuv pib ces kuv hais tsawg tsawg li no xwb. Peb txawm tuaj tau tsawg tsawg los neb cia li zoo siab tias hnub no yog hnub zoo siab no xwb ces qhov no yog qhov uas Vajtswv muab koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus lawm. Kuv hais li no xwb. Tau qhov no mus ces peb mus zaj nkauj, thawj thawj txoj nkauj os, txoj number 1 os. Koj yog tus uas muaj siab dawb paug, peb thiaj cia siab los cuag koj. Peb ua peb ntseeg peb ntawd cuag koj, peb yeej nco ntsoov koj tshav ntuj. Peb los qhuas koj, peb los hwm koj, peb tau zoo nyob kaj siab lug. Vajtswv koj twb pab peb kawg nkaus, nim no peb txhoj caum peb koj. Koj lub sawv daws cov hluas cov laus, koj txiv Yexus los theem txhoo. Tswv Yexus tuaj saum tus ntoo khaub lig, nws tsis khuv xim nws toj siab. Peb yuav ntseeg tias yuav tsis rau txim, peb los ua koj haiv neeg tiag. Vajtswv thov kom txib tus ntsuj plig kav tag nrho peb siab peb ntsws. Peb yuav cia nws kav huv tib si, peb muab txhua yam tso rau nws. Peb yuav coj lub neej raws koj siab nyiam, thov koj qhia thiab thov koj hlub. Peb yuav nyob hauv koj lub xub ntiag ib sim neej mus tso siab pluag. No running. No, no, no. Tswv Yexus kom tau tuaj txij kuv li. Tswv Yexus kom tau tuaj txij kuv li. Kuv thiaj siab thiaj ntseeg koj, thiaj ua tsaug nco ntsoov koj. Tswv Yexus kom tau tuaj txij kuv li. Tus Ntsuj Plig koj yog tus uas pab kuv. Tus Ntsuj Plig koj yog tus uas pab kuv. Koj coj kuv, koj qhia kuv, thiab koj twb saib xyuas kuv. Tus Ntsuj Plig koj yog tus uas pab kuv. Ces dhau qhov no mus peb ho phob sib sib tham los ces peb tso rau tsev neeg peb nyiam kev tau koom mos txoj kev zoo siab hnub no yog dab tsi rau dab tsi, nrog rau cov tub cov me ntxhais, nrog rau cov ntxhais cov vauv, nej ho muaj dab tsi no los lub sij hawm no tso rau nej, nej ho los tham pub peb mloog peb hnub no yog dab tsi tiag tiag. Es lub sij hawm kom peb tuaj rau ntawm no, es nej tuaj los peb qhov no kuv tso rau nej, seb tus twg tham tau los tham ua ntej, koj ua niam koj tham tej thiab cov me nyuam mas tham tom qab los tau. Tib liab tib khaus ces kuv los kuj tsis paub ces kuv ho mus de cov qhob tshuaj coj los qhwv no yom. Ces cia li muab qhwv ces cia li npaum rau koj yom. Ces wb coj mus koom hav maum ces lawv cia li muab, lawv tias lwj lawm, ua paug es lwj ces muab txiav xwb no yom. Ces muab txiav xwb ces thiaj txiav ob yog niag pob txha nrog tus taw ntawd lawm ces kuv los yog niam kuv yeej ntshai thiab, wb cov nyuam me me thiab tus loj los loj tus me los me ho tsis paub tsi na ces kuv yeej tau txhawj thiab kuv yeej thov ces kuv yeej saib tias kom nws zoo, ua txiv nws nyob rau ntawm, kom nws zoo ntawm, nws zoo rov qab los ua tau mov ua tsaug rau nws xwb ces ho kuv zoo siab tshaj plaws ces hnub no ces ua nej tsaug nej tuaj pab kuv ua qhov mov no kiag ua qhov vim ua kuv zoo siab thov Vajtswv rau nws thiab, thiab nim no kom nws tsuas muaj zoo mus kom nws tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, nws ua lub taub hau txiv nyob rau ntawd xwb. Thiab tsis tas li ntawd los ua tsaug rau ob tug xib hwb thiab ob tug niam xib hwb na, thiab tsis tas li los ua tsaug rau koj thiab xwb na, yeej koj pab peb no ntau los mus li lawm. Thiab ua tsaug peb tus niam coob nkauj niam Txwj Tsav Tuam. Ua li kuv hais tsis paub los koj ho qhia qhia thiab ces caum nej kawm na. Ces ua tsaug tag nrho cov niam tsev txiv tsev tuaj pab kuv hnub no kuv zoo siab tshaj plaws. Yeej tsis muaj dab tsi li, kuv mas yeej zoo siab rau kuv lub siab twj ywm li yom. Rau qhov tias tsis muaj kwv tij los li no ces kwv tij los hu los lawv tsis tuaj ces nej yeej yog kuv cov kwv tij yam li xib hwb hais na yom. Ces kuv yeej zoo siab tias kuv los tsis tsum tsum tsis paub tsis, kuv tsis paub tias ua mov noj tus twg nej kuv yeej txib kuv los yeej txib tau tiam sis mas kuv tsis paub ntawd ces yog nej tias ua qhov no no ces kuv yeej tuaj pab nej ua qhov no na. Ces kuv yeej tsis paub tias kuv tsuas ua ib los tsaug rau nej cov niam tsev txiv tsev xwb os. Thiab tsis tas ntawd los kuv zoo siab hlo na, wb sib sau los tau 29 xyoo na, 29 xyoo ces kuv cov tub cov ntxhais ces loj tes ntuj tas, muaj ob txwg ntxhais hauv. Ces kuv hais rau koj hais tias hnub no kuv ua niam pluas mov no yog kuv ua toog ntxhais vauv no thiab tag nrho cov me cov loj tib si, peb koom nyiaj ua qhav li koj, koj txhob tu siab, koj peb lub taub hau txiv roos peb nyob rau ntawd na. Es zoo siab hlo koj tseem niam thiab txiv nkawd tsis nrog koj nyob, tus txiv tsis nrog koj nyob lawm, tus tij laug thiab tus kwv nyob ntawd tiag mas yeej xav kom lawv tuaj tab sis lawv mus hauj lwm thiab ces lawv tuaj tsis tau ces koj txhob tu siab. Kuv tsis hais li ntawd ces Vajtswv foom koob hmoov rau koj es kom qhov koj muaj mob koj lub ntuj txiv los tsuas kom koj zoo mus kom koj noj qab nyob zoo. Ces saib tuam, tus ua hais tuam, nws hais tsis muaj dab tsi tab sis ua tsaug nej sawv daws uas tuaj ntawm no xwb. So kuv tsis muaj dab tsi tab sis kuv ua tsaug nej sawv daws tuaj ntawm no xwb, tuaj pab peb ua num tej ua tej no xwb. Os thiab lwm peb tsis muaj dab tsi, peb tsuas ua ib qho party me me li no koj koj zoo xwb es peb tseem cov me nyuam tseem nyob ntawm no tos ntsoov koj thiab no. Mas Peter hais no, tus vauv no thaum lub sij hawm lub plaub hlis 29 nrog nws txiv mus pw hoo mom mas nws tsis tau pw kiag li na. Txawj tshee tshaj plaws rau nws li mas nws mus dauv tawm nws pw 2 xuab moos nws sawv coj wb mus dauv tawm lawm. Mob ces hu kiag 24 xuab moos ces coj pais dauv tawm. Ua tsaug rau tus vauv no, tus vauv no mas yeej pab tas siab nrho los tus vauv hlob los yeej ua tsaug tag nrho ob tug vauv tsis muaj leej twg ib yam yog wb ob tug tub xwb ces yeej txib ntxov li los yeej hu li. I don't know how to say in Hmong, so someone has to translate. No, I lost my Hmong when I went to Mankato. I feel very bad. I wanna thank every single person for coming supporting. I also wanna say that I feel bad. Koj xav kom kuv, Peter, koj xav kuv txhais los? I'll try to. Kuv xav ua tsaug nej, nej tuaj thiab nej los support peb. Thiab kuv xav hais rau kuv txiv hais tias kuv mus pem school yom, so kuv tsis tau pom nej, kuv tsis tau pom dad thiab kuv niam. Thiab kuv tso tso heev, mostly kuv tso mommy tso cooking, but basically kuv xav hais tias kuv txiv, kuv tsis nyob tso nej yom. Well, I'm not here with you. And I felt very bad that I wasn't there to support each one of you guys. So I want to say that when I leave again, I really hope that Dad get better, and I hope each one of you guys help Dad and Mom through the struggle. 'Cause when I came back, there was issue. Yeah, that's it. Also, thank you for coming. Seriously. That's the truth. I'm too nervous. I'm too nervous to say it. Yeah. I'm nervous. I'm too nervous. You want to say something to Dad? We're good. I'm still angry that he woke up behind that. Niam kuv txiv nkawd twb hais tas thiab tsis yog koj hais me ntsis, tab sis mas yog tias hais ces rov qab los los npub xwb ua sawv daws tsaug nej tuaj, yeej tsis muaj leej twg ces lawv hais qhov me qhov loj los yeej ntse tsoom poj ntseeg xwb ces poj ntseeg yeej yog peb cov kwv tij ces kwv tij tsis muaj los yeej hais nyob qhov tiag tias ua noj ua haus qhov twg los yeej tos tsoom nej xwb. Tab sis ne, yeej pom tias ua neej ces tseem yog no kuv tuaj peb yeej tub twg li os peb lub tshaj yom. Ces qhov no yog ib qho blessing uas Vajtswv pub rau peb poj ntseeg ces thov kom Vajtswv pab kom peb poj ntseeg tsuas muaj loj hlob no tuaj tuaj xwb, ua li hais lwm niaj lwm zaug los kom tsuas pom coob tshaj no ntxiv xwb no yom. Ces thov peb lub zog los pab ntxiv rau peb poj ntseeg thiab ua nej sawv daws tsaug tuaj pab kuv niam kuv txiv. Tsis hais hnub no los yog yav tag los rau yav pem suab tsis yog vam khom nej sawv daws txhua leej txhua tus. Tab sis ne, tias zoo thiab phem los koj yog peb txiv es peb yeej xav kom koj tsis txhob muaj muaj nkeeg, koj yug mob xwb ces nkaus peb tsev neeg nyob tsaus tsaus ntuj li hais koj tseem zoo li cas los koj yog peb txiv koj nyob ntawd ces luag tej saib taus peb. Koj yug mob kiag los koj ploj lawm ces luag tej saib tsis taus peb os. Es koj txiv nyob no ces muaj ib qho teeb meem ob peb qho tuaj los koj tseem yuav nres tau es ib puas tsav yam los koj kho no tseem yog koj, lawv yuav yau los lawv tseem yuav yau thiab koj twb tsis tau muaj nyab es txhob ua li cas koj mam thov Vajtswv pab thiab ib meem pab koj tus kheej thiab kom txhob muaj mob lawm es kom tsis muaj no Ok, ces dhau qhov no mus ces yuav rau koj los mus hais ob peb lo lus rau koj cov me nyuam thiab koj poj niam thiab koj cov ntxhais cov vauv. Tab sis cia kuv hais ob peb lo lus rau koj. Cov lus no mas yog kuv kawm ntawm xib fwb os. Koj cia li zoo siab hnub no hais tias yus muaj ib pab me tub me nyuam, muaj ntxhais muaj vauv, muaj ib tug poj niam khov li no. Peb ua leej tib neeg nyob nyias muaj nyias cev nqaij daim tawv, nyias muaj nyias roj nyias ntshav ces tej zaum kuj muaj mob ntau yam los txhob tag kev cia siab. Ua li koj tus ntxhais hais os, cia siab rau Vajtswv, es Vajtswv yuav coj koj txoj hau kev. Es koj cia li zoo siab los rau qhov hnub no koj muaj nco ntsoov hais tias yus muaj ib pab me tub me nyuam, ib pab ntxhais vauv, lawv tseem hlub hlub yus li no xwb. Koj txoj hmoo muaj li tib kwv hais, cia zoo siab los, ces qhov no tso plhuav rau koj, tiam sis koj cov muaj lus dab tsi los koj tham tau. Kuv ua tsaug rau nej ob tug xib hwb thiab cov niam tsev txiv tsev thiab nej, ua li ib qho ob qho los yeej yog txij li thaum uas kuv mus thawj los no ces zoo nkaus lawv yeej tias kuv tsis yog kwv tij lawm thiab no ces kuv cov, lawv ces lawv yeej tsis tuaj li lawm. Ces kuv xav tias ntshe yog lawm xwb no tab sis zoo nkaus saib ub los saib no lawv ua ib rooj ces peb ua ib rooj ces zoo nkaus tuaj no lawv tham ib los no ces lawv cia li tsis tuaj li lawm tiag tiag li ces tam no ces yeej tso siab hlub rau nej cov, nim no peb pawg ntseeg xwb, nej yog kwv yog tij xwb, muab nej ua kwv ua tij xwb los ua nej tsaug lo lus qhuas xwb na. Kuv hais rau nej cov me nyuam na, kuv tseem yuav nrog nej nyob. Kuv lub siab xav mas yeej xav tias nyob kom nej muaj tub muaj nyab kom tag tso, tab sis kuv tsis paub qhov hais tias yus roj ntsha phem phem ces cov, nws yuav muaj nws tus mob li cas los kuv tsis paub, tab sis kuv yuav ua nej txiv kom nej muaj tub muaj nyab kom tag tso. Ho neb ob tug vauv los kuv hais rau neb, neb hais tias yog vauv no los yog vauv thiab os, yeej yog tub thiab os, vim rau qhov tod kuv hais li mas kev txib ub no los yeej yog txib neb ob tug vauv nkaus xwb na. Ho vauv yeej los nce toj nqis taug los yeej yog vauv yeej nkaus xwb os, hais qhov yuav thauj mus ub mus no. Txij li thaum nyiaj khiav, nyiaj mus nrog vauv neej nyob kiag ces yeej tab txib vauv yeej ntau xwb ces neb ob tug ua vauv nej txhob tu siab na. Tseem tshuav kuv ua txiv nyob no, es kuv tseem ua lub taub hau txiv roos rau ntawd, yog hais tias muaj dab tsi los kuv lub kaum roos rau, kuv hais rau neb ob tug vauv tias muaj dab tsi los txhob xav li cas na, tseem txib txib lem neb los thov zam txim na. Kuv hais no kuv hais ib los li no na. Kuv niam tais mas niam tais hais tias tsis pub hais tsis ntaus nrov no tab sis kuv thov zam txim kuv yuav tau hais na. Rooj mov no, kuv hais rau neb ob tug xib hwb tias rooj mov no ces qhov tseem ceeb ces tus tsiaj ces yog niam tais no, yog niam tais pab thiab niam tais yeej tsis pub ntaus nrov tas niam tais cov nyab no, kuv hais tias kuv ua tsis tau ka, lawv hnov los lawv hnov lawv. Ces lub hauv paus uas thi ces yeej yog niam tais tuaj hais tias kuv kuv mob kom tau no ces niam tais tuaj thov thov ces niam tais yuav kom ua no ces peb tsis muaj sib npaj sib npaj no kuv ua niam tais tsaug thiab. Tsaug thiab. Tsis muaj mas ua niam, ib yog niam, ob yog phauj laug thiab phauj thiab, ua mas lawv tsaug thiab. Ua rau koj niam tias ua koj tsaug thiab nej maj npaj ua no los nyaj kuv ua txiv kuv yuav nrog nej nyob hov nim no kom muaj tub muaj nyab tag thiaj li. Es kuv tsis paub hais ces kuv tsuas hais me ntsis no rau nej sawv daws xwb na, rau koj niam thiab niam xwb. Es muaj dab tsi los Ok, rau qhov no mus peb hu zaj nkauj kawg. 154. Ntseeg Yexus yog ib tsev neeg, Yexus yog peb tus Tswv. Peb sawv daws yuav tsum sib raug zoo, thiab sau Vajtswv koob hmoov. Peb sawv daws yuav tsum sib raug zoo, peb sawv daws yuav tsum hlub Tswv Yexus thiaj tau ntsej tau muag vim peb ua hauv nws siab. Cov ntseeg Yexus koom ib lub cev, txawm yog nyob ze los deb, ntxwg nyoog los txias los yeej tsis txhaum, peb ua Tswv Yexus tsaug. Peb sawv daws yuav tsum sib raug zoo, peb sawv daws yuav tsum hlub Tswv Yexus thiaj tau ntsej tau muag vim peb ua hauv nws siab. Cov ntseeg Yexus yuav txi tau txim, nyob sawv daws ua kwv tij, zam txim rau tus uas txhaum rau yus thiab raws Vajtswv kev hlub. Peb sawv daws yuav tsum sib raug zoo, peb sawv daws yuav tsum hlub Tswv Yexus thiaj tau ntsej tau muag vim peb ua hauv nws siab. Cov ntseeg Yexus hais ib yam lus, txawm yog txawv rawv kawg ntuj, peb tuaj ua ke qhuas Tswv Yexus vim nws yog peb tus Tswv. Peb sawv daws yuav tsum sib raug zoo, peb sawv daws yuav tsum hlub Tswv Yexus thiaj tau ntsej tau muag vim peb ua hauv nws siab. Ok, ces peb los mus xaus li no xwb ces lub caij no lub sij hawm no yog tso rau xib fwb nkawd, nkawd los muab Vajtswv txoj lus tau ntawd ces nkawd thov Vajtswv peb noj mov xwb, ua tsaug ntau rau peb txhua tus, lub caij no tso rau xib fwb ne. Hnub no kuv yuav muab Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Lukas tshooj 17 nqe 11 txog rau nqe 19. Kuv yuav tsis nqa phau Vaj Lug Kub tuaj rau qhov tias phau Vaj Lug Kub no ces nws cov ntawv me me ces kuv nyeem tsis tau ces kuv muab pheej tawm rau daim ntawv es kom loj nyeem tau. Mas nyob rau hauv Vajtswv txoj lus hnub no mas nws hais tias thaum Yexus tab tom taug kev yuav mus nram lub nroog Yeluxalees, nws hla ciam teb Kalilais thiab Xamalis teb chaws mus. Thaum nws tab tom yuav mus hauv lub zos, nws ntsib 10 tus neeg mob ruas, lawv sawv deb deb thiab hu nrov nrov hais tias, Tus Tswv, Tus Tswv Yexus, thov hlub peb thiab lauj. Thaum Yexus pom dheev lawv, Yexus hais rau lawv hais tias, Nej cia li mus tsuag cov pov thawj kom lawv saib nej. Thaum cov neeg mob ruas tab tom taug kev mus, lawv tej ruas twb zoo tas lawm. Lawv cov ntawd muaj ib tug, thaum nws pom hais tias nws tej ruas zoo tas lawm, nws txawm rov qab los thiab nws hais nrov nrov ua Vajtswv tsaug. Nws khau cev hlo rau ntawm Yexus ko taw ua Yexus tsaug. Tus ntawd yog ib tug neeg Xamalis. Yexus hais tias, 10 leej twb zoo kuv tib si lawm ne, cuaj leeg ho rau twg lawm? Ua li cas lawv tsis los ua Vajtswv tsaug? Tsuas muaj ib tug uas yog lwm haiv neeg no los xwb. Yexus hais rau tus ntawd hais tias, Koj cia li sawv tsees rov mus tsev, koj tej ruas zoo lawm twb yog vim koj ntseeg. Ua ntej kuv muab Vajtswv txoj lus no ces kuv xav hais ob peb lo rau uas niam hlob thiab hlob neb. Ib zaug ntxiv ua tsaug qhov neb kuj tau caw peb cov ntseeg sawv daws tuaj tshwj xeeb tiag tiag, mas hnub no peb cov ntseeg yuav tsum tuaj coob tshaj qhov no mas thiaj zoo neb lub siab. Tiam sis tej zaum cov ntseeg tus mus qhov twg los kuj tsis paub, ces yog li no hnub no peb thiaj tuaj tau tsawg tsawg li no los txob neb tab thaj kev peb siab, es neb ho zoo siab thiab, rau qhov tias tej zaum ntshe xib fwb wb hais lus tsis nrov es cov ntseeg tsis hnov es hnub no lawv thiaj tsis tuaj los yog li cas. Tiam sis txawm li ntawd los peb tuaj ob peb tug cov niam tsev txiv tsev nrog rau txhua tsav txhua es neb ua siab loj thiab es Vajtswv qhov tshwj xeeb tshaj plaws ces Vajtswv yog tus tso neb, tus tso kua muag rau neb. Thiab ua tsaug rau cov niam tsev txiv tsev txhua tus thiab cov qhua uas tuaj koom peb hnub no, uas nej tso nej tej hauj lwm tso tseg es nej tuaj txhawb zog rau hlob thiab niam hlob nkawd tsev neeg rau kev rua mov hnub no. Es thov Vajtswv pub koob hmoov rau peb txhua tus tib si. Hnub no nyob rau ntawm txoj lus no, no mas lawv hais txog cov neeg mob ruas, tiam sis tshwj xeeb tshaj plaws mas yog ib qho uas los ntawm qhov uas tsa lub ncauj thov. Tsis tau hais tias cov neeg mob ruas xwb, cov neeg uas mob txhua txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no, yog hais tias peb ntseeg Tswv Yexus, peb cia siab rau Tswv Yexus, peb hu Tswv Yexus, ces nws yuav teb peb tej lus thov. Es txawm mob dab tsi los xij, yog peb tsis to taub no ces peb yuav hais tias tej zaum yog tej kws tshuaj uas lawv muab tej tshuaj ntawd zoo, thiab yeej yog tej kws tshuaj tej doctor uas lawv txawj ntse uas lawv muab tej tshuaj ntawd zoo. Tab sis yog peb ua tib zoo los xav no ces tej tshuaj ntawd yog ib qho los pab rau qhov mob zoo. Qhov thib ob ces yog lub hwj chim los ntawm Vajtswv uas yog los ntawm peb tus Tswv Yexus uas Vajtswv pub rau tej kws tshuaj ntawd es kom lawv paub nrhiav tej tshuaj ntawd los rau tej nqaij ntawd es kom nws zoo. Dhau mus ntxiv yog los ntawm txoj kev hlub uas Vajtswv hlub yus vim yus tsa lub ncauj thov lawm, ces Vajtswv teb yus tej lus thov, ces nws thiaj li ua lub hwj chim ntawd los rau tej tshuaj lauj, uas yus tej nqaij tej tawv lauj, lossis los rau yus tej roj tej nthav, ces nws thiaj li zoo. Es yog li no hnub no yog ib qho uas zoo siab kawg qhov tias niam hlob nrog rau cov me nyuam lossis hlob muaj tej thaum nej yeej tau tsa lub ncauj thov, muaj tej thaum nej yeej tau tsa lub ncauj thov Tswv Yexus zoo ib yam nkaus li lawv 10 tus neeg uas mob ruas, es lawv tsa lawv lub ncauj thiab lawv hais nrov nrov rau Tswv Yexus hais tias, thov koj pab peb lauj thiab koj hlub peb. Los ntawm txoj kev pab thiab txoj kev hlub ntawd, hnub no Tswv Yexus teb rau hlob es nws txoj kev ntshaw. Es yog li ntawd, Tswv Yexus pub tes koob hmoov, ces thaum nws zoo mob ntawd no ces nws yog ib qho kev kaj siab rau nej cov uas yog niam hlob rau cov me nyuam thiab cov ntxhais. Es tej xav txog hais tias los ntawm txoj kev zoo siab ntawd Ces yog los ntawm tej tus hmoov uas nej tau txhais thiab nej tau, ces Tswv Yexus teb rau nej. Qhov no mas yog ib qho uas los txoj kev zoo siab ua ntej uas Vajtswv tsaug. Nej ua Tswv Yexus tsaug uas tias yog peb tig los tham li no ces tej zaum peb yuav tsis pom qab ces peb yuav tias ub, tej yam no ces yog neeg ua xwb, cas peb ho tsis ua cov neeg ntawd tsaug, es peb ho mus ua Vajtswv tsaug, peb ho mus ua Tswv Yexus tsaug. Yog thaum peb tsis to taub ces peb yuav hais li no. Tab sis hnub no kuv xav kom peb to taub hais tias vim tej koob hmoov ntawd yog los ntawm Vajtswv thiab los ntawm Tswv Yexus es peb thiaj tau txais, ces peb thiaj rov qab mus ua tsaug rau Vajtswv thiab peb thiaj rov qab mus ua tsaug rau peb tus Tswv Yexus. Vim Vajtswv yog tus pub tswv yim rau tus neeg ntawd es pib nws lub siab es nws thiaj li muab yam ntawd coj los rau yus.